de la Rhin, au monsieur de Lamartine. Au premier coup de bec du vautour germanique qui vient te disputer ta part d'onde et de ciel, tu prends trop tôt l'essor, roi du champ pacifique, noble signe de France, à la langue de miel. Quoi, sans laisser au moins une plume au rivage, gardant pour ta couvée à peine un grain de mil, des roseaux paternels tu cèdes l'héritage, et sur l'aile de l'hymne agrandi dans l'orage, du Rhin tu fuis jusqu'au Nil. Ah, qu'ils vont triompher de ta blanche élégie, que l'écho de Leipzig rira de notre peur, déjà lors de ton chant transformé par l'orgie, dans l'air m'est renvoyé comme une balle au cœur. J'écoutais l'avenir dans ta voix souveraine, au joug harmonieux me soumettant d'abord, mais la douleur m'éveille au sein de la sirène. Ma lèvre, en pâlissant, repousse encore pleine la coupe où tu verses la mort. Ne livrons pas sitôt la France en sacrifice à ce nouveau Baal qu'on appelle unité. Sur ce vague bûcher où tout vent est propice, ne brûlons pas nos dieux devant l'humanité. L'Holocauste n'est plus le culte de notre âge, comme Isaac pliant sous le glaive jaloux. Pourquoi tenir courbé ce peuple sous l'outrage? Est-ce pour l'immoler, sans revoir son visage, que vous l'avez mis à genoux? Si patrie est un mot inventé par la haine, tente vide, en lambeaux, que l'amour doit ployer, s'il faut des nations briser la forme vaine, arrache donc aussi la famille au foyer. De tout champ limité condamne la barrière. Maudit le jeune hymen dès que son temple est clos. Au lard domestique interdit la prière. Tous ensemble, au hasard, mêlons notre poussière. Fraternisons dans le chaos. Regarde, dans ton vol, les cieux que tu visites, par des rivières d'or divisent l'infini. Ces royaumes profonds dont tu sais les limites, déserte-t-il l'azur que Dieu même a béni? Le bélier au verseau cède-t-il sa frontière, au vain rugissement de l'ours ou du lion? Quand vit-on reculer le sanglant sagittaire, ou fuir les deux gémeaux s'inclinant jusqu'à terre dans la cité du scorpion? L'humanité n'est pas la feuille vagabonde, sans pays, sans racines, enfant de l'aquilon. C'est le fleuve enfermé dans le lit qu'il féconde, parent, époux des cieux mêlés à son limon. Ô peuple, ne dis pas, abandonne ta rive, quand l'herbe boit le flot promis à l'océan, c'est qu'au sommet sacré d'où l'avenir dérive, la source de l'idée atterrit toute vive, dans l'esprit glacé du géant. Du cœur des nations, la lutte et l'harmonie. Dans 1000 chants rivaux, d'où naissent leurs concerts, chaque peuple a sa voix, sa note, son génie. Tout, dans l'immense accord, paraît un et divers. L'un parle-t-il trop bas par la voix du prophète? L'hymne de la peur enchaîne-t-il ses jours? La danse des cités, en chancelant, s'arrête. De leur front de granit, ridé par la tempête, tombe une couronne de tours. Sur la lyre accordée aux prières des femmes, pourquoi de tant d'encens nourrit notre sommeil? Que trop de volupté ne chargeons pas nos âmes? Après le songe heureux, es-tu sûr du réveil? Que sais-tu si l'aspic ne dort pas sous la rose? Si la lutte est finie entre l'homme et le Dieu? Convive du banquet que plus d'un pleure arrose, sur le mur prophétique où cette main se pose, ne vois-tu pas des traits de feu? Pour désarmer nos cœurs, apprivoise le monde, d'avance à l'avenir as-tu versé la paix? Et du nord hérissé le sanglier qui gronde, de ta muse de miel a-t-il léché les traits? Au soc de la charrue a-t-il courbé le glaive? Albion, sur sa nef, détruit-il son rempart? Parmi les flots d'airain que l'Orient soulève, Orphée a-t-il enfin marié sur la grève l'aigle blanc et le léopard? Laurent, sous ta nacelle, endort-il son murmure? Que le franc puisse y boire en face du germain. La laine du glacier rouillant leur double armure, deux races aussitôt se donneront la main.
Nous ne demandons pas tout l'or de la montagne. Du Nil de l'Occident, nous ne voulons qu'un bord, pour que les cieux de France et les cieux d'Allemagne, sous les eaux partageant l'astre de Charlemagne, roulent ensemble au même port. Aux troupeaux divisons la source de nos pères. Quand ils ont sur la rive assis la liberté, craignent-ils d'éveiller les gothiques vipères? Goûtons l'eau du torrent par droit de parenté. Après les rois germains, tout nous réconcilie. Dans leur nid féodal, nos aigles sont éclos. Sans qu'au bruit de leurs pas notre écho s'humilie, consentons que leur ombre notre ombre s'allie, dans le sein pavoisé des flots. Mais si lui-même en vain le torrent nous appelle, si l'onde du glacier ne coule pas pour tous, et s'il faut nous sevrer du lait de la cibelle, quand ce peuple aura soif, où l'abreuverons-nous? Au pays des palmiers, tu penses le conduire. Notre Dieu ne veut pas qu'on nous mène en exil, pendant que tu chantais, tout près de nous séduire. Sur son flanc irrité, j'ai vu son glaive luire. La France en aiguisait le fil. Tu pars, dis-tu? Marchons au vent de tes bannières, non pas comme Joseph, en sa captivité, au joug du pharaon liant ses 11 frères. Il pleurait dans Memphis sur Jacob insulté. Mais ainsi que Moïse, au sortir du servage, loin d'Api entraîné par le serpent d'airain, fais-nous rentrer, joyeux, dans l'ancien héritage, et le glaive épousant les lyres au rivage, allons revoir notre Jourdain.